Molo Wamkelekile. U-Y no-X bayalamana ngokungqalileyo, directly proportional. Ukuba u-Y ulingene no-30 xa u-X engu-6, fumana ixabiso lika-X xa u-Y engu-45. Le nto ethi u-Y no-X bayalamana ngokungqalileyo iyasixelela ukuba u-Y ulingene nelinye inani elisoloko likho eliphindaphindwe ka-X. Yiloo nto ethethwa yile nto xa kuthiwa u-Y is directly proportional to X ngesilungu. Basixelela ke ngoku ukuba u-Y engu-30 xa u-X xa ungxilo engu-6, le nto ke ngoku izawusinceda kuba le nto izawusenza sibekwazi ukusombulula u-K, eli nani elisoloko likho. Ke apha into esizoyenza yinto yokwahlula amacala amabini kayi-6 ngo-6, sifumane u-5 ngapha sekhohlo, sifumane u-K ngapha sekunene. Ke siyayibona into yoba u-K, eli nani elisoloko likho, ngu-5. Le nto ke iyasixelela ukuba u-Y mkhulu ngokuphindwe ka-5 kuno-X. Ke ngoku le ndawo le eyesibini iyasixelela ukuba u-Y ngu-45. Abasixelelanga ukuba u-X ngubani, kodwa siyamazi ke ngoku u-K ukuba ngubani. Ke apha kule ndawo ka-Y sizawuthi 45 ulingene no-5 ophindaphindwe ka-X. Sizokwahlula amacala amabini ngo-5, sifumane u-45 ohlulwe ka-5 ngu-9, u-X ke ungapha u-5 ohlulwe ka-5 ngu-1. Ke u-X ulingene no-9 xa u-Y engu-45.